Udan boot ne'ebé akontese horikalan to'o ohin loron, halo Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatuhada la iha prosesu aprendizajen, tanba bee nalihun iha eskola oin to'o aula laran. Ne'e mak situasaun atuál iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatuhada, kuarta ne'e. Udan ne'ebé akontese horikalan halo bee nalihun tama to'o aula laran. Ba STL, Profesór Domingos Mali dehan, udan ne'ebé tau horikalan to'o ohin dadeer halo kondisaun eskola la di'ak. Udan ne'ebé maka dezde horisehik loraik to'o ohin dadeer-saan i kondisaun eskola mós haree, ita haree rasik. Bee sa'e sala lima ne'e bee sa'e hotu. Nia haktuir sala prosesu aprendizajen ne'ebé bee tama iha sala lima, maibé fasilidade eskola la hetan estragus. Situasaun ne'e obriga profesores sira labele hala'o knaar hanesan manorin hodi fahe siénsia ne'ebé sira iha ba estudante sira. Relasiona ho asuntu la iha prosesu aprendizajen ne'e, jornalista STL koko atu konfirma ho koordenadór EBF Fatuhada, Zacarias Maia, maibé nia la fó komentáriu. Joanina Belo, STL News.